Wah, jas ya bro. Oke, mantap jiwa. Oke, selamat datang kembali di channel Junior River. Baiklah guys, hari ini kita ada perbaikan lampu tidur. Nah, ini bentuk lampu tidurnya, namanya seperti ini. Dan ini tanpa fitting. Dan di bawah ini ada potensi untuk mengadjust terangnya atau silaunya cahaya. Dan ini controller atau main PCB yang mengatur atau memberikan supply tegangan. Nah, dan ini kabelnya dari pemilik, ya langsung main putus saja. Baiklah, nggak masalah, katanya ini permasalahannya itu mati total alias tidak hidup bro. Nah, kita akan mencoba untuk menyalakan atau ngetes. Nah, kita langsung saja ambil kabel jumper. Nah, ini dia, kita langsung jumper menggunakan terminal kabel. Kita putar, masukkan kabel, kunci kembali. Karena ini arus AC atau alternating current, sebenarnya nggak masalah terbalik, cuma kalau mengikuti standar kelistrikan kita akan menyebut ya warna biru hijau kalau ada, dan coklat. Oke, langsung saja kita tes. Kita akan coba colokkan ke listrik atau PLN, tapi sebelumnya kita pasang dulu ini bola lampu. Tapi ini bola lampunya bola lampu pijar ya guys, jangan bola lampu yang udah pakai rangkaian elektronik seperti ini. Ini udah pakai rangkaian elektronik, dia nggak bekerja untuk tipe yang begini. Dia hanya bekerja di lampu yang pijar atau lampu-lampu zaman dahulu. Nah, ini pakai filament di dalam tanpa rangkaian elektronik. Di sini dia yang bekerja. Nah, langsung saja kita pasang, putar. Baik, langsung saja kita tes, kita colok. Nah, sudah kita colok, memang dia benar-benar tidak hidup atau memang mati. Kita cabut, kita akan coba ke fitting lain apakah bola lampunya di sana. Tes dulu. Oke, kita colok. Tidak hidup. Kita coba putar lagi ya, kurang kencang yang terkunci. Nah, kita kencangin, colok lagi. Nah, ini hidup ya, ternyata tadi itu kurang kencangnya bro. Nah, hidup. Oke, bola lampunya jelas bagus. Namun kita coba lagi ke unit yang kita kerjakan tadi, kita buka, pasang, dan kembali kita colok. Ternyata masih belum on, dan memang dia bermasalah.
Baiklah, kalau begitu kita langsung saja akan mencoba ukur tegangan di kabel, apakah kabel itu putus atau tidak. Nah, setelah kita ukur ternyata ada tegangan 239 volt, artinya ada tegangan dan kabel bagus. Nah, menjadi penerbangan berarti ada di bagian PCB, bisa juga di bagian fitting, bisa juga di bagian kabel ke lampunya. Nah, ini dia. Kita akan coba perbaiki. Namun pada biasanya ini terjadi kerusakan di bagian main PCB-nya. Kita bongkar aja. Pembalut PCB biar jangan terjadi korsleting atau kontak kepada orangnya atau juga ke tembok, juga baut pengunci potensio. Dan perlu diketahui potensio ini biasanya kan potensio gelasnya itu besi, tapi ini kan untuk menghindari terjadi korsleting atau kesetrum. Nah, ini gagang potensionya dan gelas potensionya terbuat dari plastik biar jangan menghantam gitu. Tempat bro, dan cek permasalahan sebenarnya itu apa ya. Oke, sudah terbuka. Inilah rangkaian-rangkaian di dalamnya, kecil bro, tapi ya manfaatnya lumayan lah untuk membuat kita lebih nyenyak tidur. Karena menurut penelitian dokter juga, kalau lampu pijar atau posisi kita tidak terlalu terang tidur, maka mata kita benar-benar istirahat atau benar-benar menikmati, dan mata kita juga sehat gitu ya bro. Tapi lebih jelasnya ditanyakan sama dokternya bro, karena aku bukan ahli di bagian kesehatan, saya ahli di bagian begini-begini bro, suntik menyuntik di bagian PCB. Nah, ini kita akan coba kapasitor di serinya 83. Adalah triad yang warna biru, dan ini triad juga, dia triad yang model 3 kaki. Ini resistor nilainya 100 kilo ohm, dan ini bakteri triad juga. Nah, ini aja komponennya bro. Kita curigai di bagian kapasitor, kita akan buka kapasitornya dulu. Kapasitor ya, dengan beginilah caranya bro. Ada orang menggunakan alat traktor atau satina, bisa juga menggunakan quick solder, atau bisa juga dengan cara demikian bro, steam jam, panas jam gitu bro. Oke, langsung saja kita buat. Berapa sih nilainya ini? Kalau nilainya benar-benar nggak bagus lagi atau lari dari di body, berarti itu jelas rusak. Nah, kita akan fokuskan dulu ya. Nilainya 2683, artinya 68
hasilnya 67,2. Di tadi di bodinya ditulis 68. Sebenarnya kalau dalam ranknya ini masih bagus ya, ini masih bagus ya bro. Kapasitornya langsung aja kita kembalikan kepada pemiliknya. Oke, kita langsung kembali komponennya. Ini posisinya non polar ya bro, kapasitor non polar, dia tidak memiliki kutub atau plus minusnya, jadi dia berbalik pun tak masalah. Sama dia seperti resistor juga, dia tidak memiliki kutub atau positif negatifnya, sama-sama masang aja pun nggak apa-apa. Oke, setelah ini kita akan pasang kapasitornya kembali, dan di sini kita mencurigai bagian triak dua kaki yang warna biru. Nah, di sini akan saya coba untuk membongkar satu kaki, dicabut kakinya, coba ukur yang ini bro. Nah, pasti nanti akan coba ukur. Namun kita coba dulu satu kakinya menggunakan solder. Hati-hati bro dengan panas, jadi kita harus menggunakan tweezer atau pinset yang tools elektronik yang bisa dipakai untuk tukang gitu loh, tulang elektronik. Nah, ini kakinya sudah tercabut satu, dan kita akan coba mengukur posisi pengukuran di dalam dioda ya bro. Kita ukur, nah tidak ada nilai, dan kita balik juga tidak ada nilai juga. Nah, kalau begini ini bisa pastikan triaknya ini bermasalah atau rusak. Kita akan ganti dengan yang baru yang bagus. Namun sebelumnya kita bersihkan dulu timah soldernya biar kita nanti mengganti yang baru tidak repot atau tidak susah ya. Saja kita pasang komponen barunya, dan ini kan triak atau dioda terakhir ini pun sebenarnya tidak ada polarity terbalik, nggak ada sistem terbalik, asal pasang aja pun ini bisa. Oke, solderkan aja, dan jangan lupa kita potong dulu kaki komponen yang panjang. Biar jangan terjadi shock kepada komponen lain, dapat potong rapiin. Oke, kita akan coba colok dulu apakah dia masih bermasalah atau masih tetap seperti semula. Oke, di sini kita tes kembali. Nah, ternyata tidak on juga, masih problem. Nah,
coba ganti teriak satu lagi, teriak yang 3 kaki, karena itu harganya memang murah bro. Nah itu dia, harganya sekitar 3.000 untuk teriak yang hitam yang 3 kaki. Kalau yang tadi yang biru cuma 1.000. Itulah komponennya bro. Kita akan coba membuka teriak yang lama, karena itu aja sebenarnya komponen pendukung utama yang bisa membuat pentriggeran kepada bola atau bola lampu. Itu yang mengejas dan mengkontrol tegangan besar kecilnya tegangan yang masuk. Nah kita udah cabut, kita bersihkan dulu biar gampang nanti memasukkan komponennya. Tapi perlu diperhatikan kalau teriak yang 3 kaki tidak boleh terbalik ya bro, karena di situ ada trigger, ada teriak 1 dan teriak 2 nya, jadi nggak boleh terbalik. Kita pasang langsung. Solderkan. Ingat cara nyoldernya, jangan short ke pin lain. Oke, sebelum kita solder, kita akan coba tes. Kita colok dulu apakah udah berhasil atau masih belum. Nah sebelumnya kita periksa dulu. Solderan, jangan kita lengah dengan solderan karena bisa mengakibatkan short dan terjadi terbakar, itulah komponennya rusak atau meletup, bisa jadi terjadi. Nah setelah kita pastikan ini komponen ya tadi kita potong dulu ya kakinya, nanti takutnya malah mengakibatkan korsleting atau terbuai singkat. Kita bersihkan, potong. Ini dipotong guys. Nah setelah benar-benar bersih, kita akan coba tes, colokkan, dan hasilnya kita tengok. Wah, ini jos dia bro, sudah hidup nih, hidup ya. Kita akan coba adjust, tapi jangan dipegang mesinnya bro, karena kita akan kesetrum. Ini kabelnya aku pegang. Adjust bisa loh, bisa tambah terang, bisa tambah gelap, dan kita coba tekan lampu. Beginilah dia, diterangkan, dibuka. Jadi dimana cahaya yang kita senangi waktu malam hari mau tidur, ya disitulah cahaya yang kita inginkan, ya disitu potensi yang kita butuh. Nah beginilah dia cara kerjanya bro, terhidupin dan diterangin terserah kebutuhan kita. Nah begitulah dia bro. Oke, kita akan nyalakan lampu. Nah ini dia bagian pengontrolnya, sudah on dan sudah mantap jiwa bro. Jos dia, jos Mark kotor bro. Jelas lagi dan memang sudah oke. Enak cara kerja lampu. Dan
kalau kita buat di ruangan atau di kamar, nuansa posisi bak kubur itu lebih mantap bro, sangat tentram namanya. Nah, ini kita akan merakit, kita rakit dulu ya, kita rapikan, kita kembalikan seperti awal, dan jangan lupa menggunakan isolasi di PCB nya ya bro, maksudnya isolasi seperti covernya gitu loh. Kita akan pasang, rakit terus. Ini buat covernya bro, jangan ketinggalan ya, karena kalau tidak dipasang cover ini bisa mengenai kita atau mengenai dinding atau apalah, pokoknya harus kita pasang biar aman ya bro. Lalu kita mencari bautnya di mana tadi bautnya. Nah, video bro, inilah tampilannya, pada bentuknya, inilah trim yang mengecas, dan beginilah posisinya. Kita bisa memposisikannya ke dinding ini kah, atau ke atas kah, terserah. Nah, yang penting posisinya bervariasi ya, sesuai selera masing-masing. Nah, inilah video tutorial yang saya buat hari ini, semoga membantu dan bermanfaat. Salam damai sejahtera bagi kita semua, dan terima kasih telah menonton channel saya ini, dan jangan lupa klik like, komen, dan subscribe, dan bagikan ke kawan-kawan atau ke media sosial yang Anda punya. Terima kasih telah menonton. Selamat jumpa kembali di video-video berikutnya. Bye bye.